Sapatip akunner ata ingerllenerani nutarsiassaatitta ilaita kutsilerpagut isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatiissummut isumaqatiinninniarnerit naammassisut kalaallitnunaat USA Denmarkilu ataatsimoorlutik pingasunngormat nalunaarutiqarput. Pituffimmi kiffartuussinermi ingerllatsisussattulli nunatsinneersuunissaat pingaarnertut qulakkiarniarlugu isumaqatiissutiqarput. Isumaqatigissut pingasunngormat uelikkut attioqatigissutiginaqarpoq. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigissut maanna atuuttoq Amerikkammiut ingerlatsiqatigiffiannut isumaqatigissutaasoq 2024 miqqaangiuttussaavoq. Tamatumakingorna ingerlatsiqatigiffik nunatsinniittoq kiffartuussinissamut isumaqatigissutiqarfiineqassasoq isumaqatigissutaavoq. Ingerlatsiqatigiffiuppisortai nunatsinni neoqartuussallutik. Nunatta Amerikkammiut pituffimmi sakkutooqarfimmiinneqat annerpaamik iluaqutigissaga isumaqatigiissummi irseqqissaatigineqarpoq. Amerlanerussunik ilinniartoqarnissamut sulifissaqartitisinnaanermut periarfissanik nunattalukarsianut akileraarutitigut isertisassatigut iluaqutissatpillugit isumaqatigiissut imaqarpoq. Amerikkammiut ingerlatsiqatigiffiat Victrus Services 2014 nimi pituffimmi kiffartuussinermi isumaqatigissutiqarfiineqalerpoq. Siornetigut Danskit kalaallillu ingerlatsiqatigiffiata Queensland Contractorship kiffartuussinermi isumaqatigissut tigummivaa. Isumaqatigiissullu nunattakarsianut 200 miljoon koruuninik iluanaarutiqarfiusarsimalluni. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut naalakkersuisut siulittaassuata Kim Kielsinnip aamma Amerikkammiut Denmarkimut aallartitaat Carla Sansip pisortatigoortumik pingasunngormat attioqatigissutigaat. Angussallu naalakkersuisut siulittaassuanit tulluusimaarutigineqarput. Angisarissaarsimaqaagut sulisut angisarissaarsimaqaat aterfilittagut angisarissaarsimaqaat tassiinertaatigut nersuulaagissaapput allaat nallersertinikuuerput inatsileritumut tassa tän periarfissa qaninnerpaa inatsiitiu periarfis qaninnerpaa tassani kalaallnaan maan sulifqarfiit angartarsum fiqarnissaat allallu piimaseqaat tassani qaninnerpaa tassitiisimoruppu pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nunatsinnut iluaqutaaleqqittussanngornera nunanut allanut naalakkersuisup steenlyngip nuannaarutigaa tassisimaarpun massakku sinaakkutit nunatsin pitsaasut pilersissimagiut tassalu akilaartarnikkut sutiutamatiut sulifferarfiu akilaartarnaan sinneqartornermiut ingerlatsinermiut kisiaam sulisoqarnikkut nunatsin akilaartarna annertusassoorput pissutialu piumaseqaatigiatsiu ullumikkuminngaanniit kalaallinnunaan najugallit pituffim sulisarnassa annertusarneqassasa taassum saniatiuaama ilinniartitaanikkut soorlu ляалингеқарнер инерсимасуниаама илинниартоқарнер аама ақутиссиуппарпут тас қанорпиақ акилераартарнеқкут илуақутаасагами тас исмаарпун соорлу сулиффеқарфик нунат аватаан аттарасеқараангит тас қаа аллаффеқараангит акилераартарн соорнум нунат синнингаанни авэммут илаатиут синнеқарторникут ato nunatsin tussinnaalortu annaasariput kisianaam sulisussarsiornakkut nunatsin allaffeqaruuni taulu aama aqutsisummigut najuaqartitigun taun nunatsin sulisussarsiornakkut taul ilaannak imma kiffartuussinerni pisinerminik atuinerunissa aqutsisuukkatsu taamaasalta akilaartarn annertun nunatsin tuttalissa aningaassat qano amerlatigis isumaqatigis tungavigalu isertissalluat naatersuutigaasiu тас уллумикку нунатсин исертартут акилаарутитиут тас канон ингерлатсинермут акилаарутитиут илаатиу исертиттарпуу таул аам сулисоқарниккут кисия таассум саниатиут акилаарутит соорс синнеқартуорнэрми илуанаарнэрм соорс уйбютискат
takku sorli ilaatigu iqqunneqassapput kisiin aama sulisu amerlisarnerisiut ullumikku tappaun sulisut 12% tiinnai nunatsinninngaan nersuupput sinneritan akkimi imaluunnunan allan najuaqartuullut oqaati sinnaangi taqas prosent oqaati yuminaappoq ukiumarqaangiuppata isumaqatiissutip qanu iluatsitsiinaa aatsaat timitalersers sinnaassaatsiu tassan sorunammisiittak takutikkumarpaa qanu annertutiissanerss isumaqatigiissut naamagisimarpiu isumaarpuntes naamagisimartaaqarlutiu pitsaasorussuarnu natsinnut isumaqatiissusiorpuussisamani imalimmi tassa niveqatiin nersuleqatiin amerikan toqqaannartoq denmarkikkooqqaarnata aqqutissiupparput taakkul sinaakkutissat massak suliarinissaan periarfissaqilerpuu toqqaannartum suleqatiinnissatsinnut tassa tamak annertorussuarm imaqarput taamaattum tassa pitsaasum isumaqatiissusiorpuu so Sammisamiginnassaagut pituffimmikkiffartuussinissamut sinaakkutissatut isumaqatiissutiineqartut saniatigut pituffiup eqqaannit najuaqartut amerikkammiut pituffimmiinnerisa iluaqutiginequnissaat anguniarneqassasoq isumaqatiissutiineqarpoq tassa pituffikpillugu pitsaanerussumik suleqatigiinnissaq isumaqatiissutaalluni soorlu qaanaap nunaqarfigisaanilu innuttaasut pinassuartumik nakorsarneqartariaqalissappata sakkutooqarfimmit ikiorsarneqarsinnaanerat allagangorlugu qulakkerneqassasoq isumaqatiissutaavoq qaanaap nunaqarfigisaanilu innuttaasut pituffimmut nakorsiarsinnaanermut kigutileritinnissamullu periarfissaat qanoq annertusarneqarsinnaanersut USAP illersornissamut ministeriqarfianit misissorneqarpoq issittumi sakkutooqarfiup aamma Danskit illersornissamut ministeriqarfiata misilittagaat tungavigineqassallutik allatigut aamma suleqatigiinnissaq isumaqatigissutaavoq Queenland timmisartortisarnermini silarlutsillugu pituffik sapernujartorfigisinnaasassaga piffissami qaninnermi akuerineqarnissaa sulissutiineqarpoq Queenland nip sumiiffimmi innuttaassunut silaannakkut angallassinermini pituffik ajornanginnerussumik niuerpalaartumillu atorsinnaanissaanut periarfissaasa pitsangorsaaffiineqarsinnaanissaat oqallisiineqassasoq isumaqut isumaqatigissutaavoq tamanna siunissami qaninnermi USAP illersornissamut ministeriqarfiata naalakkersuisut Queenlandillu akornanni allakkatigut isumaqatigissutiineqassalluni pituffik innuttaasunit annertunerussumik pitsaanerussumillu atorneqarsinnaalernissaa qaanaap eqqaanut najuaqartunullu iluaqutaajumaartoq najukkami ataatsimiitsitaliami siulittaasup qularingilaa qaanaaq pituffimmit 130 km inik avannerpasitsigaaq taamaakaluartorli Air Queensland qaanaamut timmisartuusinermini sila ajortikkaangat ilaatsigut 650 km isut kuyasinnerutigisumut upernavimmut utertarpoq pituffimmili sapernisoqalersinnaasappat pituffimmi sapernujartortoqalersinnaasappat pingitsoornani qaanaamukarniarneq ajornaanerulissasoq najukkami ataatimiitsaliami siulittaasup oqaatigaa sorlu ilulissimat uperniiminnganne qaanaaliarto aqqutanisilarluliussaariataarnermin pituffimmi missinnaanissaa taasuilu unnuisinneqarsinnaanissa taanna iluaqutaassu pingitsoornani pituffimmikkiffartuusinermi isumaqatigiisut nutaaq 2022 isumaqatiginninniutigineqareerpat attiorneqassaaq qaanaaliarneq kisiat ajornakusoorneq ajorpoq savissiviliartummi ilaatigut qaamassuaq kinguaattooqasarput tattanna eqqarsaatigulu imma iluoqtaatissoo savissimingaanni pituffimmu unnujartortiarlui taa aqaguan silaajungip qaanaaliarlui soors taamattu imma pisuqilerpat pituffimmi pitsaanerussumik suleqatigiinnissamut suliniutit amerlanerulernissaat nunatsinninaalakkersuisut USA Danmarkilu anguniarpaat
suriniutillu ilagaat qaanaapeqqaani innuttaasut akornanni tassangaanartumik nappaqsimasoqalertillugu pituffimmi pinasuartumik nakorsiarsinnaalernissap allakkatigut qulakkerneqarnissaa tamannalu innuttaasunut toqqissiallaatigineqarnissaa Matheus U. Johansen nipnaatorsuutigaa toqulittoqalerittarsimassap нуммукартиттиоқартарнера иммакалуни илуиссинақартиттиоқартарнера силапеққутааллуни кингуартиттиоқартарнера тассуунартаатиу питуффиу илуоқутаалернissaа питсаалиссооқ иннуттаасунут қаанаэққааннаюқартуни тамармиусуна қаанаапеққаани наюгақартут накорсақарниссамут периарфиссаат кигутиллу накорсақарниккут периарфиссаат қаноқ аннертусарнеқарсиннаанерсут миссиссорнеқассасут аама америккамит нунатсинниллу исумақатигиисумми аллассимавоқ накорсақарниарнерпут пикаарин тикиттоқартарпугут таана ам суплаашкам фастюн айорлут пикаарит имаатаан таанеқарсиннаас қаанаамиттарпут Ullunni fammatsui vinitsigummi gallarni qarnissaat eqqartuussisu qarfikku allermiit aalaangiunni qarpoq. Nanortalimmi aqqusengit ilaanni tukingasumi ortuuparip 24 ani ullaakkut arfernop qeqqalernerani angut foorut qiteqqunnerani ukiulik toqungasoq nassaarineqarpoq. Nanortalimmi politiit pisoq toqutsinertut misissuuffigaat. Angutsitsisamat taakkunangamarluk attanit inorluit ukiullit toqutsisimasutut pasineqartutsigummigallarneqartut nunatsinni politiit ilisimatsutigaat pisorpillugu politiit misissuipput qaqortuminarsamilu politiit aamma ekiortisirineqartariaqarsimapput toqusullutimaanik misissuisartut Denmarkkimiarsut nanortalimmutsik isinneqarput Nanortalimmi pinerluttoqarsimanneranik suli paasiniasoqarmat politiit annerusumik oqaaseqarsinnaanatik ilanngullugu paasissutissiipput. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarpinni innakkutilliisut tissimparami akissarsinissaminnut qilanaarutissaqalersut Denmarkkami parnaarussalerisut kattuffiat ilisimatittivoq. Nunatsinnimi inissiisarpinni innakkutilliisut qaammaterpaalunni utaqqereerlutik akissarsiamik qaffaatissaat kiisami tigusussanngorpaat taakkua akissarsiaat qaffanneqassasut tanskit aningaasanut inatsisaatigut folketingi missiorna aalaangernerarpoq kiisami Denmarkkimi parnaarussalerisut kattuffianni allatsi nunatsinnilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarpinni innakkutilliisut sinniisuat riniillaarsen taamauqarpoq Nunat tapinarlutunik isumaginnittoqarfiani innakkutillisutut aalaangersimasumi katorfillit 70000 koronit 85000 koronillu akornanni akileraanginnermi ukiumut isertitaqarnerulissapput Peqinnissaqarfik tanskinit akisussaaffiginiqartariaqarnersoq atassummit isumaliutigaat taamaatumillu misissortikku suppaat Denmarkkip nunatsinni peqinnissaqarfik akisussaaffigilissappagu tamanna aningaasatsigut sulisoqarnikkut kiffartuussinikkut peqqissartunullu qanorsunniuteqassinersorpillugu atassut qulaajaatitserusuppooq peqinnissaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalerertup ingerlanneqarnera pitsaasuusimangitsoq partii isumaqarpooq partiilli allatsiunnersuummut tapersiinngillaat Nemminersulivikkiartoratta akisussaaffitsinnik Denmarkkimuttunniussissanngitsugut siumumits partinneleqqamiillu isumeqarput uagut akisussaaffigigipput Denmarkkilu akisussaasuullissagaluarpat peqqinnissaqarfimmi ayornartorsiutit qaangernaviangikkigut nunattaqiturnaanniit isumeqarput Partiip siumup ataatsimersuarnissaa koronavirus peqqutaalluni kinguartinneqaqattaareersoq novemberip 27-niit 29 tatungaanut nuummi ingerlanneqartussanngorpoq siumumi ittusagassiutinut taama nalunaaruteqarput
Patsiip imi kotota kafiana asut siula siwisunarit inetsisartuni patsiip ilasottaati tai nalakka siwisut folkitingimi ilasottaq amalu pormestarit ilatiut peqataassapput covid 19 pillugunalunaaru siaq ilatiut nalakkarsiwinikkut ingerlataqartunut partiinullu ataatsimiinni sat katersiunnissallu kumuunit killeqarfii akimorlugit ingerlanneqarsinnaalersiillugit periarfissiivoq Partiimiit nelilerparput najuulluni ataatsimersuarnerpisariaqattoq oqaluusereessani pingaarutilinni pingaartipparput najuulluni oqallinnerit uummaarissumik ingerlanneqarnissaat siumami aaqqissuussaanikkut siulittaasut tullia Evelyn Frederiksen allappoq Denmark misavelimmiunilu danskisut innuttaassuseqartut nunatsinnut nuukkaangamik ukiunimarlunnin najuaqareeraangamik Atsat inetsartunut qinersisinnaat taalertariaqarput siumut inetsartut ukiakkut ataatsimiinneranni taamaksiunnersuuteqarpoq massakkut ukiup affaanna nuutsin nunatsinneereerlutik qinersisinnaalertarmata politikkikkut sunniuteqarpallaarsorineqarput nunatsinnut nuuttut pissutsinik ilisimasaqarluaqqaarlutik atsat inetsisartunut qinersisinnaalertariaqartut Siumub inetsisartuni ilaasortaatitai isumaqarput. Taamaammat tanskit savalimmiormiullu ukiunimarlunni nunatsinneereerunik aatsaat qinersisinnaalertariaqartut siumub inetsisartuni ilaasortaatitaasa siunnersuutigaat. Qinersisinnaassagunik nunatsinnuttungassunik ilisimasaqarluartariaqartut siumumi politikkikkut oqaasiqartartuugallartoq tungavilersuivoq. Il est loin non mais il m'a donné une douille non mais si on a pas gagné là, j'ai ni deux non mais ni les images ramenées ça ni un autre puis ça fait des mecs comme collecteur de cartes mais pas ça fait des mecs pour acheter une certaine carte à tirer dessus, à sortir tout tout ok marche t'as jamais put t'as mal tout ça, am collecteur ni à tirer mal non mais il est jamais ni soir tout tout ça, que notre cinéma tout ça il est jamais ni soir Siunnersuut novemberip tallimaani aappassaanerlugu oqaluuserineqassaaq. Novemberillu aqqaangani pingausaanerlugu oqaluuserineqareerpat akuerineqassanersoq akuerineqassanginnersorluunniit paasinarsissaaq. Danskit savalimmiormiullu nunatsinnut nooqqammisut ukiunimarlunni innuttaasut allattorsimaffianneereerunik aatsaat inatsisartunut qinersisinnaangornissaannik siunnersuut aqqusinerminaapitatta ilaasa isumaqatigaat. Ilaat isumaqataanatik suuttungavilersuutigineraat takulaariartigu ukiunimarlunni innuttaasut allattorsimaffianeereeraani aataat inatsartunut qinersinnaalernissamik siunnersuut aqqusinermi naapilatta assiigitsunik isummersorfigaat isumaqatigiba issutigalu nuyaqatigi ikittunguuqatta awataaningaanni summersimaneqarpallaanginnissartut pillugu Tässä on esimerkiksi tietysti nähtävä ja kattu. Esimerkiksi tietenkin näkö. Se on mukaan nähtävä, esimerkiksi saa luokkakka, että sen tässä on esimerkiksi tietenkin näkö. Oki FM kerrallaan esimerkiksi saakin nähtävä. Nyt etsin nyt nuokammiin nähtävä, että nähtävä nähtävä tattu. Pissuutin ikki, että esimerkiksi kappessaan, että sinuutin kappessaan tattu. Siumup, siun nähtävä, että esimerkiksi tätä, esimerkiksi Eikä liusutti, nyt etsin nyt. Nuutattut täämät, emme sitä tekisi ongin nemikin täämät, isu makangira. Nuo joka tiin purassa vaksimannissa, nuo joka tiin kano, irisamassa vaksimannissa, että ne ahtuumme. Keräsnän pisitsin irisimas kannetuki affäänän maani ilhitys saukinaksissa. Pisitsin irisimas akangikin keräsnän tungisen kinaksissa ajakangilla. Se on, että tämän sottuusutin rassin nauki, sen amma tama nuttatta amma satiinginnami ukiumi nuttattu tamarsu sunniuteqarnassa ilimagivallaangila tassam inuttul allatu inuyang inuyaqatigin ilaarerin taaqinersinnaanissaatan akiverineqarsinnaa ukiimmarlmaanai maaneereert tassam inuukikkullunni nunatsinnut inoqataajumallut nuuttut sulaqataajartortut aam sunniuteqaqataasariaqarsuunam nakuartaqaleqaagunngoq nunatsinnimi nukittuneqqusaanneq ilulissani Copenhagen nimi nuummilu arfininngormat siuliani ingerlanneqarmat
Kim Ojarak Lorentzen, Nunetsinni Sisamassannik, Nukittunerpaangorpoq. Nunetsinniinnarli, Nukittunerpaangonngilaq. Aamma 401 kilo kiivikkamiuk, Naalagaaffeqatigiinni tamani, Nukittunerpaangorpoq. Atakuli 401 kilo natermiit kiivikka, takulaariartigu. Kim Ojarak, kassassuk 401 kilo. Otte tyvi nik ukiurik Kim Ojarak Lorentzen hunno 64 kilo nik okimaisuse katto nukittuna kusatan nonni unemmissutit sekottuna sääni natsan meit kivitsinammi rikortilisima sutut inissippok tessemi unemminek Greenland strongest affiningon nammi pimmat 401 kilo natsan meit kivippaa unemmeriatit sisämät unemmissutiin kapput unemmissutinitu tämäkinni. Engoset katsinne kammata. Okimaan onni Kim Ojarak Lorentzen ajukaa suuvok. Tää sumaru 401 kiiru kivissinnaat luku. Kuraringi vissimallugu kivitseqqaammerluni oqaruttuarpoq. Misiuga ullumikkut iseramaanga tas kivittussanngorlu tataamaattumi upperialu iluatsillua. Hunna 5 kilo ataallu oqimaassusilinni Nikolaiuinsen nummersoq ajugaavoq. Kiisalu 95 kilo ataallu oqimaassusilinni Björk Lange Christensen er jo gældende. Nu er tiden nyt, hvis ikke mig er sat dertud. Nu er nu alle nyt under mig sagt, at sæt forud, der kan nok have slappet. Der er gået illegat, sagde stænden ikke okay, og ikke Nemo Thompson. I nu sæt du er gældende, i lov at gået til sættet i sig inden nok bare. Dessa med sæt godt siger jeg dog, når jeg så kan nok bare fisse en ikke med. Der er med dog kan nok have, når jeg slår sæt op, der kan jeg slå nogle minutter unge til slå. Kåen er imod Okarborg. Der ser 94 minutter til, hænger slaget op på. Nu er nødt alle nødt under med sagt, du ser ud, og gør jeg at slaget du nu gør slaget sags op, så er det nødt ikke ukelig Okarborg. Den er du, nu er nødt alle nødt under med sagt, du ser ud, og gør jeg at slaget du nu, så er det bare mig, hvis jeg er du går og gør til dig. Nu er nødt på, der er måske ikke tjener du nu. Kisjen, der siger mig, at jeg ikke siger, at jeg ikke siger, at jeg ikke Tämän neri on ifigin nanne vielä nego kuraringida. Neringida, tässä minä simästä kysyin tänään, mikä toivoisi. Kysyä vain nostoa naisua, että saattaa tuli siinä napaa. Tässä missä ku siivaa ja tonna, tässä mi sukkeen oppaa fissää niinkin. Idurian miu syynä yllen nimi merkät etuarfieni, uki jopa äppessäänik määnä etuarpok. Den makki miru etuannera nyt arsaetan nini pimorunnerunissäänik perkutsarannerarpää. Sä päätsip ekunnera temi ingerslennerani tellimariarluni, isikkemik arsaetarpok viikin sinidu äämmä unemmisarluni. Nelungila so inossima sutaikku fyysiski nukittusun. Ässästu ässiinittut kisien neam puhaa nelungila pikkoa farsuna takuru uppaakka so am taku pikkoa fiisekka pitten not tekia tuin näkku suppuk ni mu tamsin me rallu ni di isikkemik arsaatarin ni kuvo nu ne nullu allinut unemmisartussetut toqqagaagallarnini sinnattuni piviusungornissaanut qanillattornerusoq oqaluttuarpoq imma nukuppiartamon sinnattorisarpa so arsartortungorusunnor inuussutingalun tsuwaa
tänne minne toivon annettua sukutautinen. Nyt en nyt ehtinyt unemmi sattut äppää, kun 2021 mä ei kamme tänne siuttamalla tikkätä syytisepput. Kätä syytisepputelu, en uutit syyvit tokanna kaumahtut, muuten ruut kierrip ilengusluu, okaatsikää. Ueni, tekutikku sytekut. Sä päätsipä kunnara, nää suorisiuk.